Sağlıq tileyim halqımıza. Oraza bayramları hayırlı olsun, mubarek olsun. Böyle birlikte çoq yıllar milletimizden bir olıp, özümizniñ Vetanımızda yaşamaya Alla qısmet etsin. Мы бы пожелали всего хорошего, sabır, хорошего, хорошего праздника, чтобы было все в достатке. Главное здоровье, особенно пожилому сословию, да. Ну и чтобы прибавлялось население наше, да. Ну и, конечно, своим соотечественникам пожелаю главное здоровье, терпение, ну, благополучие, чтобы все было у них хорошо. Qaraca bayramğa milletke sağlıq tileyip şöyle mabetlik, birlik, birlik olsun, Alla qısmet etse, biz millet bir olsun. Bir, bir adamlar birlik olsa, bütün şeyni yeñerik. Желаю, да, крепкого здоровья соотечественникам, благополучия в семье. Bir-birimiznen beraberleşip, bir-birimizge ne, yahşı künlerde körüşerik. Bayram hayırlı olsun! Alla er kese sağlıq versin, abilen bir-biriniznen uvajat etsin, sağlıq-selâmetlik olsun, birlik olsun, baylıq olsun, epimizi, epimizi Alla istedigimiz niyetimize alıp varsın.